Apummik assartuinersuaqaleruttorpoq. Ulapputeqaagut ullaap tungaanut aallartikkamik ilai Inussivimminngaanniit taama maanngaassuullutik. Assartueqataasoq Christian suliffeqarfimmi GNC-meersoq aamma Arctic Winter Gameseqarnissaanut assartueqataavoq. Vi kører sne for AWG. Ilaatigut unammissutaasussanut sisoraaserluni aputisiuserlunilu ooqattaasarnissanut unammiffissaq piareersarneqarpoq. Aamma nuanneqaaq. Angummanniartoqarpoq, sulimigooq aputikippallaarpoq. Er der sne nok? Nej, det er alt for lidt. Assartuisussallu angummanniartuarsinnarput. Maani ullumikkut maani 30-ngajaavugut ulapputeqaagut inupparujorujussuuvoq. Aamma tassuuguinnaqaagut. Pissangavusi? Yes, pissanganaqaaq. Suleqaterput Bikke P. Kleist qaqqarsuup ukkusissap ataani apussuarnik assartuisunik malinnaasorisarput attaveqarfigaarput. Bikke, maannamut aputinik assartuineq qanoq ingerlava? Tassa massakkut assartuisoqanngilaq, kisianni oqaatigisinnaavara ullaarlili assartuisoqangaatsiarpoq, oqartoqarsinnaagunarpoq aput imarmut igissaarlugu Nuummi aatsaat taama apummik assartuisoqarpoq. Maani nikorfaqatigaara Arctic Winter Gamesimeersoq Arnakkuluk Kleist. Arnakkuluk, ullut tallimaannanngorpoq Arctic Winter Gameseqarnissaanut aputissaaleqisoqarpoq. Angumersissavisi? Aappi angumersissaagut. Tassa qujanartumik kommuni sisorarfiit, taava suliffeqarfiit assigiinngitsut soorlu GNC suleqatigalugit aput assartorneqarpoq, mannalu piareersarneqarluni sisorarfissaq manna. Tassa ullumi assartuissat oqaloqatigaatsigit oqarpoq suli aput naammanngitsoq. Qanoq taava iliorniarpisi? Tassa Canadaminngaanniit tikittoqarnikuuvoq biathlonimi eksperteq, taannalu tikikkami suli apunnik aamma aggiussisoqanngitsoq oqarpoq. Tassa ajunngilaq, sisorarfissamik saniajumaarpugut, ajornavianngilaq. Taannalu aatsaaginnaq aamma oqaluuppakka oqarput aqagu kingulliit tassa inissinneqarumaarput, sisamanngorpallu tassa piareerneqavilluni piareerneqassaaq. Tassa suli assartuisoqaallassaaq. Suli aputinik ujarlertoqarpoq, assartuilaartoqarpoq taamatut, kisianni ajunngitsorujussuuvoq, isumaqanngikkaluarpugut, isumaqarnikuunngikkaluarpugut taamatut apummik amigaateqassalluta marsimi taamatut, kisianni tassa ernumavisi? Maannakkut ernumanngilagut, nalunaarfigineqarnikuuvugut aamma taanna tikinnikut taanna ekspertertarpoq oqarpoq. Ajornavianngilagut, unamminerit ingerlanneqarsinnaapput ullumi nalunaarfigineqarpugut. Ajugissortoqassappat, aputiliuutit atussavisigit? Aputiliuutit maannakkut sisorarfimmi atorneqarput. Tassani sisorarnissanut aamma atorluarneqarluni piareersaatigut. Ulapilluarisi. Qujanarujussuaq. Maanngaanniit qujavugut.